Horas di hita salutna manang di dia pehita maringanan. Tiga jupang do pehita di ABC Ministry na nunga adong hita na opat amang pandita El Syanipar, amang pandita E Mutasoid, amang pandita E Purba. Shalom amang pandita tuhita Salam. salutna. Salam. Sehat dos sudah. Sehat. Sehat. Boleh ada yang itu sehat. Puji Tuhan, puji Tuhan. Serta di triwulan paupaton persajaran parjolo judul di triwulan ta turpuk ni jamita manghiton buku Yohanes. Ya. Noaing tajahama ayat syapilota narjaha amang pandita Purba. Upasa matu amang pandita. Ay sa pilota di Pasajara Parjolo di Triwulan Papatonon. Dene Mesia Yohanes 20 ayat 30 do 31. Gudang dopeta da akana asi na pinatupa ni Jesus di jolo ni akasisianna. Akana so sinurat di bukuan. Alay uban na di sinurat akaon asa porseahamu Jesus do Kristus anak ni debata. Jala asahamu akana porsiai dapotan hanguluan marhite-hite guarna. Soalnya masahana. Mulai itu pendeta Purba tikion martang yang mahita na dibayen amang pandita M Mutasoy. Pasak matu amang pandita. Dos marhata martang yang mahita. Puji-pujian hamoliateon di pasatami tu ada pamu Tuhan di bagasan tikion. Naing marguru dohami sian persejaran sekolah sahabat nami oleh Tuhan anggia matorangi hami marhite tod di porbadia asa boidut tiatu si hami jala diulahu kami di ngolu nami jala saluhut nale Tuhan no bege channel abision sai pasu-pasu ma tapotan haluaulas ni roha hami ganuk lau pasangapon kuarmi sesama Tuhan dosa nami asima roham marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mulai itu pendeta M Mutasoid. Uluan ni persejarah na parjolo di triwulan paupaton luan na persejarah akatanda na mambuan dopak dalan. Di bagasan saminggon nungata persejari di Jabuta bah na Jesus mabay sada halongangan tiki Jesus ro di haruan na parjolo. Nah di bagasa sa minggon ta persejari ma persejarah ta na persejaran parjolo. Nah noaing taberi persejarah suku-sukun tu amang pandita di bagasan sa mingguan na uluat ta akatanda na membuan dopak dalan. Suku-suku na sangonan tu pandita Purba majo asa hita sude memboto parsejarata di tikiam. Buasa pola ikon patupahon ni Jesus tanda na di Kanaani. Pasama tu pandita Purba. Mulai di suku-sukun bahasa pola ikon patupahon ni Jesus tanda na di Kanaani. On sada pasejarah di tadi pasejarah na Minggu pesta di Kana. Bahasa pola patupa manila Yesus patupan halongan di pauba ay gabi anggur mangalehot tada na manggogohion dalan ni akasisian nila manghuto Jesus. Jadi bahasa pola tadi di pasejarah non pasejarah ta akatada na buat dopak dalan nabinan ni Jesus nabinan di debata bahasa pola diubah ay gabi anggur sada tada na manggogoy dalan ni akasisian lamang itu Jesus. Jala, walau tayo pas sejarah non, di baimon taringot tu dene Moses yan neulan ni si Musa, diubah si Musa ay gabi mudar, dan Jesus ay gabi anggur. Nabo iso Moses kon debata manurak kon makita si Musa, enarodo sa halap panulang songon si Musa.
Basa mo sa ipatupa de bata kata daon na ipinatupan de bataon ibayan ay siyan onom hudon siyan onom gusi ima aik na somal ibayan akka bangsa Yahudi maburipat di acara na Nabadia di ulo Nabadia paburipat jadi aiki di bata iba Jesus sian aik Nabadia do dibayan mangiuton hasomalane hala Yahudi jadi iba peta dei pola beba iba Jesus tadai asatong do diboto hala Yahudi iboto sisean iya nama bani manang na Jesusi na tuat siya banogijang nalao manubus ganu manusia ido bahasa pola patu pada bata tadai amang padita simanukan. Oke, mulai itu pendeta Purba. Noaing terlanjut tu suku-suku namanya songoni. Ditikina patupahon hagogon ni Yesus tu anak ni parpakati buasa si Yohanes mangenet muse hagogoan ni di kana. Waktu pendeta El Shenipar. Mau lihat tema tu amang padita si marukarit na pasatu sari suku-suku. Ditiki na patupahon hagugun Jesus tu anak ni namar pangkati. Buasa si Yohanes mangenet muse hagugun na di huta kana. Jadi na patuduhod do nang heado Yesus mabain halongangan. Patudun hagugun manang mujizat di huta kana. Jadi na patuduhon betul na ngapor sean yan halaki tu Yesus bahwa Yesus si palua manang na Mesias. Soalan sian bukti hagogon na di patuduna na mangalen halongangan di huta kana tiki pesta perkawinan. Ala di ala du Yesus siap balani huta bongo tu pestai jala mangalen hahomion aik nagabe anggur manutupi hahurangan ni haperluan ni pestai jala si kopdo hapro ni pestai jala sasitong na nunga sada tadda tudu imana do spalua nago halonganga do imana dan halonganga sia jolma dajar halonganga sa sibolis ala sibolis pibur mabek halongangan bur patudo hagugon alai anggo imana de batarna tua sebuna gijang na mga leon hagogoon manang hahomion halongangan di pesta kana alai na pesongoni hala na di Galilea itong godak pajo persea tu imana ido bahay diene si Johannes muse bongo do Jesus to ta Galilea na hema bayan hahomion manang halongangan hagogoon di huta kana jadi tiki na di na di pangido ni namar pangkati asa di pamalu sahitna jor buddo alu si Jesus tu imana alana sasitongna na balga sahitna dak sahit ni anak na nang mate-mate ne artina sudah sangat kritis nunga hampir mati alai sasitongna na balga sahitna sahi partodion ni amataudo na hurang porsea tu debata dan na hurang porsea tus Kristus imana dus palua na tua siya bonagija na naik paluahon salhu jolma termasuk imana naksongoni anak nai ido baido ke Jesus tu imana moloso di idahamu tadda do halongangan dan porseamu tuau alai ia tusi Yesus Kristus do roha sahat na buni di pusu-pusu ni amatta namat pangkati jara dia tusi amatta do hatai sasitong na rikot do rohana madapo hamalumon anakna alai hamalumon ni anak nai iko madapo hamulu pertodio do amat taon na porsea imana tu Yesus Kristus imana do natuat si palua na sebona gijang dung di pamalu pertodionna idoko jesma mula maho pos maroham malum do anak mi molo di balajarat kadoko di hatagorik malum do anak mi artina pada hati hai di dokon hatai nunga malum anakna dan pitor mula namar pangkat itu jabu alai marsugut nepe jarajuk panganak nunga malum disukun
na digat do malum. Pas di taringotis Kristus hatai na tuari hati hai nunga malum ia nakonna. Jadi sasitong na haguguon na mangalen halongangon. Tuanak ni namat pangkaton na patuduhon na ikot do na sida porsetus Kristus na si palua. Arana sa betul na ditadda na parjolo di hota kana di pesta kani acuk sada bukti sabut sitong na. Alai ditadda padua honon tong manasida na ikon muba di harohaon, muba di parnguluan, muba di partodion, jala malum partodion na hamaluma partodion na mataido na pamalum anggo ianakonai. Alana ha porsiaunido na majarihon halongangani hahomion hagogon mujadi terjadi. Jadi halak nami yang direbata halongangat doanggo parngulun na. Ana debata na go halongangan ido na mangulahon gok halongangan. Ima na mangulahon goknya kahahomion dia ka parnguluotta. Molo basine sayidokon orang yang dekat pada Allah akan menjadi memiliki kehidupan yang heran karena Allah yang heran mengerjakan banyak keheranan karena dia kuasa. Omma amang padita na boy hualusi sia suku-suku muna mardongan mauleate. Moliate tu pandita sanipar di alus ni suku-suku. Sonari suku matu pandita utasoi. Nauli amang. Mangito na somalan. Ibet Jesus nung setad. Mangito somalan yang di Paridia Betes. Ikon gumusang do aiki. Baru peasa malum moliba jol may lubba aiki. Malum majol mana maluba. Ali roko Jesus ang uno namang napasadya suku tu pandita utasoi. Basi roko Jesus. Hehe maho. Hidda matilam. Jala malumi mati kini. Basa pala roko Jesus. Oke. Mauliate amang pandita purba di suku-suku ni hehe maho tidak ma lagim ninna kan. Jadi adong dotong paridian imana di betis dai molo ro manang nasonggok susuruan tu paridia ni itu margumalus sang gotong ekong mar sasak. Nah ibaratna sonet de manang nalagui di dok nang gumalusang ommet to nga maggumalusang mon abbar-abbaro paridia non ala songgo tu siak kesurusuruan ni Tuhan sesurgo apa adong di sini marsahit nunga pola 30 tahun saya piak-piak ibane si saya piak-piak olam margumalusang aiki di paridia ni wah mabaynon na jong-jong aibana penunga piak-piak ya manang na lumpuh di guarete napapangdang boy mardalan HP holam manggumalusang ekon etor parjolo jol mamangaljaki kan alana isi parjolo ido na dapotan. Nah, manang dia pe kan isi na parjolo isi dapotan doy. Nah, jadi holam contohna arong na baro-baro na horsion na nengel manang na dia molo gugu di mana merlujung itor mangalompak to aiki tor malu. Apeon sepiak-piak do ima na 30 tahun on. Apa Roma Jesus tu si? Nah, dinaro Jesus di dogma. Ay, olo do malum ninna tu na marsahit on. Alana di na marsahit akka gurang dotong jol madisi na marsahit marpiahan di torok ni halaki arong na hacitan na mapitung na sarion na tiarapon akka na paimaimahon agugusang niya. Diyon dang boy hola piak-piak naman. Olo do malum mina we tuan naswarong do ba apala keluargaku manang na pardihokku. Sugari dong diangkat tahun ya tuahi ninna. Nah, jadi asiroani Yesus di dogma. Hehe maho. Hidda malagim. Las mardalam mahoninna. Pak itu hisar may manatokan. Hehe may bana.
Dihadik manang dihidak lagi na mardalam mana. Topik ni hari Sabat. Ya, parguru bedo tong robong tu bagas joro ni Tuhan. Aladang kita day bana na Jesus do na pamalupon. Jadi, isiro naing na pamalupon na rohana. Lana gurang jol mamadok pa. Masa ipamalu mari Sabat. Juppa mamusya na sida di bagas joroi. Jesus do na nong malum na marsay na king. Gibereng makbah. Unang deula hodda dosa dah inna Jesus. Molo diulah koi Romano posisi ni. Ido makana dibain di upat orang di suku-suku na kaning. Boy do sebenarnya dihaditon Jesus na marsahit itu aiki. Jala kacarana asing ale di ba Jesus do hehe maho kolanin na do hidda malage patuduhon asa tubuh haporsiaw semangat ni namar sahiti jadi hita pe molonga malum sahita molongaro pasu-pasu tu hita molongaro akka najagar akka pangurupion siat Tuhan ya ikon mandok maulia te do hita jala unang taulahon be dosa. Ibarat na halo din na tertutup di sada lubang. Diingok di saliling na dango lebih tusi. Ano tertutup kamu siapa? Narohana. Kita pe ikon soni manian. Molonga di pamalum tuhak kita manang nahya kita marsahi manang nadia unang betaulah dosa asa unang gabiah rono posisinya. Tersoni mamang pandita nami pasu-pasu Tuhan mahita ganu. Boleh itu pendeta Mutasoid anu nga mengalusi suku-suku na kenya. Suku-suku tu pendeta Senipar. Suku-suku namang pandita. Mangida tanda-tanda na libahin ni Jesus. Buasa situa ni halag Yahudi gabe mapitung di hapursian. Pasatu pendeta Senipar. Mauliate marlabok pusuma amang padita si marukalik na pasat suku-suku nauli jalan nalehet. Taringot ni persajarata di hari Rabu. Naik patorang ni amata padita tasoet nakingan na halongangan na patudu hagugonis Kristus pamalupon halak na papang nasarion. Tur pelutao marsahit. Sasitong na si alas rotom manianon. Ngatu puluh tahun ni karpai ma di hamalungun. Manahagam di hamalungun. Jala tikris kun Yesus. Olo do homalum. Ipatu di mana na managam di hamalungun. Nunga 30 tahun na di sonau. Alang makida tao molo hugumalusang aikon. Sa jumolo do jolma humisa majulo yau. Na patuduhon sada rikko ni rohana jara siholna na managam do mana di hamalungun. Nang akan natoro pesasitong na marnida jalan na mamereng situasyon iko malas roa masabutul na madapo hamalungo ni mana 30 tahun ni mana sarion dang boy mardalan diaka sarup parsahiton na natung maseposi alai arong do nga gabisada pertutukan di halak Yahudi lumuwi masya kasih boto surat nang dia kasih tuan ni huriai nama dokon humisar maho sasitong na molo hata humisar otak pola masalah alai dokon hidda ma lagi ni molo makida lagi na marulau dui sitok kado mangula si ulaon na molo dari sabat arena badia dui sitong na alai lupa nasida hari sabati pasu-pasu las ni rohado. Hari sabati dilihat depata tu jolma na paneang dia ka arsa do nang dia ka na paneang dia ka stuhukon na do. Ale lupa nasida di si. Alai ngari ben nasida sada kaparatura dari sabat natung masebahat natung masemaol ni siaka dioloi akka situan natoro. Dumobi mahalat Yahudi. Mangangkat lagi pe nunga dianggap gawe sada dosa jalan nunga dianggap gawe sada ulau gawe mapitung do partodion ni akka situan ni malini naksi boto surati madapo hamalungon na 70 tahun marsahiton
alai do ko Jesus Kristus do humisar maho jala kidda malagemi. Jadi sasitongna ikut donasida mangarimang-rimangi. Alana molo tajaha sada na disukun Kristus ima di Matius 12 ayat sia nang rodi ayat 14 di doko songonon. Masuk Yesus Kristus tu bagas joro di hari Sabat. Adong madisi namate tanga sabola. Nga suku-suku rohani na torop pamalumun na nomor sayato dari Sabat. Jadi suku na torop do dalam mangujis Kristus boy do pamalupos sa namarsahi ari Sabat. Alai do ko Jesus Kristus masada suku-suku tu nasida. Ise do sian hamu namar biru-biru sada. Nalaho manahopi i jala mana itu tu gijang. Ia tung tergodung i di hari Sabat. Sasitong na nasida tetap dope mangulahon na alo di rohan nasida. Alana molo tergodung biru-biruna dari Sabat tong do diangkat. Gabi umarga do biru-biru sia jolma. Sasitong na gabi mapitung go nasida. Diaka hasitongani jala gabi hurang do dabok nasida di pasuk-pasuk ni hasitongani dumobi di pasuk-pasuk ni Sabat. Sasitong na pa hari Sabati ari hamalumot do sabutulna na pamalupos sahip sa partodion ng sahip pardagingon. Gabi lupar nasida di lapatan jala ipola ni hari Sabati gabi dan desida gabi mapitung desida. Nakita pe senaryo. Si pata olo do hita gabi mapitung partodio dia kari Sabat. Dakta urupi jolma kanasusa dari Sabat. Dakta tanyakon hamalumo di jolma dari Sabat. Alana ha odo hita gabi tarihut. Tuaka hasomalan ni hala Yahudi na songoni. Ala senari tabuka masih malokta. Jaruna kita mapitung di partodion. Molo hari Sabati, hari habadia, hari hamalumon, hari na panyako pikiran, jalan na panyakon akaboban, nang diakalan nasing dope, na paro akala siroha, tuganup kita marsada-sada. Omma amang padita simanuk kalit, na boy hubayan mangalusi, suku-suku muna, mardongan mauliate. Mauliate, padita sianipar, dialus ni suku-suku ni. Mangitut ni alus ni padita sianipar nakian tu padita utasoit. Sampai gay mapitungin ha porsyon niya ala Yahudi i. Ahado amang pandita hutasoit. Hata ni Jesus tu ka hala Yahudi i situan ni hala Yahudi asa ditada halaki i sedo Jesus. Ado hatan. Oleh ate. Baik, mauliate amang pandita purba. Jadi hatani Yesus tu nasida apalagi didok nasida pitung partodion dang ditadda Yesus dang diboto Yesus dah si paluai. Jadi adong dison di persejarat dari kamson hujah majate. Na parjolo ibana papatarpon hasadonna dohot amai. Ya, jadi sada manang dos do debata ama anak doktor di porbadia. Dungi muse Yesus mandok ibana napa dua hon ima marhagogo do Yesus lau manguhumi. Napa dua hon Yesus muse pa buahon adong opat sitidani. Naparjolo ima Yohanes Padidi. Omma na makatidako Jesus manang debata na tohodo ya si palua manang Tuhan debata asa ditadda Jesusi marhite si Yohanes Padidi didok muse na paduahon ima debata amai di Yohanes 5 ayat 37 lalu na patuluhon ima buku nabadia ima Bibel. Jadi ahana tersurat di Bibeli ido sebenarnya sasitongna ikut di jana sida. Nah, di guruhon. Alai pitung dona sida dang di jaha jaladang di rimang-rimangi. Oh,
Indaroha. Tapi dia si sogo do Jesus. Di hasogohon nasida Jesus alani pabainan na tikosi. Jalan na perpudi. Di bagasan Yohanes 5 ayat 40 sahat 47, Yesus mengadopot wakasi humibana mardongan panguhuman nasida sadiri. Pabuahon ibar pabartu na nyulon na dohok parangin nasida mangihuk tu diri na sadiri. Ima kata ni Yesus. Nagabe boy sebenarnya sasitong na manada aka natoropi manang na situan ni malim, manang naka pemimpin-pemimpin ni agama Yahudi, manang naka siboto surat, sebenarnya ikon di rimang-rimangi do kata ni Tuhan, doh marhite si Yohanes, doh buku na badie. Nah, so ini mah amang pandeta nami. Oh, lihat di hatorangan ng di pasal siyan pasejarah gudang do akatada ng binahin ni Jesus song uluan ni pasejarah taon akatada na do padal nasong ripuna dihita di baga sa pasejarah taon tikos jala takkas di patorang di pasejarah taon dokon marhite ha porsyon na sarupa taruli mahita di hahisaron ni partodion binahin ni dosa nung nga masirang hita siyan ngulo ni debata. Akas dilokon ala ni dosa na taulahon adaw beta masirang siyan ngulo ni debata daw hiya. Alay dilokon no marhite ha porsyon na sarup na di pesta na di kana di paridia Bethesda sudah makan na pinatupan ni debata tada halongang ani. Ommaga besada dalan manuguhit asa mula tu dalan ngulu ni debat. Jadi dihita pe molo porsia hita tu debat. Ha porsyon na sarupa tapauba aka parangen na ro parangen na mardosa aka hahisar hamalumo sudah dapat do dihita taluli do dihita. Jadi akatada na pinatupan ni debata nang tajahat parsia jadi omma asa mabuah kita muda pa dalan anguluan ni debata. Oma pasyajara dihita, dori punan na si ang giya mahita, nagbigesa di dia peta maringana, ang giya mahita, mula hangulota, tapaw ba hangulota, sa buhay hita, sa dalan, dohot ngulo ni debata. Debata, mamasumas. Amin. Boleh ate godang tu pendeta Purba, nama bain sada rimpunan, tu pendeta Sianipar, tu pendeta Kutasoit, nunga mapatorakor sada persejarah tadi di bagasa sabinggu persejarah na parjulu. Tikion tutup mata tangiang na dibayin pendeta El Sianipar. Pasama tu pendeta El Sianipar. Martangiang mahita. Alay Jehovah debata nami na marhabangsa di Banua Gijang. Di paratutu hamido mardusa na godang do hami do pamu. Takas do hoda jumi hami amang nabasa. Dosa i mabekai marsirang sia diri nami sadiri. Marsirang sia dongan nami jorma. Lumobi marsirang sia ko. Ale hatam na badia ng orang rangi hami di bahasa pertikianon. Mabuan pikiran nami. Asa mula kami tuho utad dahami o. Debata na marpamuati. Na mangurasa lut akadosa nami. Na mangaleo tohami. Todi jalan ngulu naik baru. Anggia mali Tuhan. O dihonong utami to di porbadia. Asa hubay kaim martua ho. Siya kahami ya kena kommu. Na hinaholongammu. Na pinaluam. Marhite jistuan nami. Dia kana mangurut dia kari ngulu nami dia ka tikinaro. Mangira mang nabasa tiap tang nami gomos merdarat dia ropamu. Tugu-tugu hami. Asa mangulaho kami. Dia kana hobar dia dopamu. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Tuhita salut na tu manang di dia pahita maringanan. Jadi tikion nunga sidong parsajarata di sadarion. Kami mangido sian abise ministry tu melek
YouTube namion, subscribe dohot mak-komen. Ya, mak-komen manangadong suku-sukun tu persejarata, boy di komen di kolom komentar nadong di YouTube ABC Ministry. Kami mandok tuhita salutna. Horas Horas, manungada. Horas. Salut. Salut, okay.